Paul Iyanga, un militant hors pair, un militant qui n'a jamais cessé de faire son boulot, un militant qui est toujours au chevet des migrants à tous les niveaux. Nous le disons merci et nous disons merci à toutes ces personnes qui se sont déplacées. Les Congolais, Guinéens, Maliens, Sénégalais, Burkinabés qui sont venus. Soit après j'ai le soule, quelqu'un est chez Zaha Trapo. حيت نص جزائر ونص مغربي خوا خوا او بغيت الحدود تفتح بينا وبين الاخوان الجزائريين وانا كانوا طالبوها من الكراغي للجزائريين واخا انا راني جزائريه لقيتي شي مضايقات وانت هزها الضرب ما لقيت حتى شي مضايقات عاش الامن المغربي وعاش الملك ديما مغرب ها هي وديما فلسطين وخوا خوا والكراغيله اللي كيقيلوا يهضروا ما تقيلوش تهضروا في سيادكم صعيب عليكم القجع